Nyan, nyan jelas. Lanjutkan. Nomor 42, Sudirman, calon DPD RI 2019-2024. Nyan jelas. Ya Allah, ya Rabbi, neubi beumeunang Teungku Sudirman, lumbôi 42, beujeuet geubantu masyarakat miskin di Aceh dan masyarakat luwa nyang na di Malaysia, beujeuet geupuwoe ureuëng sakét dan ureuëng meuninggai, neubi beumeunang, ya Allah, Rabbi. Hai pakon teuma na dua nyang gak-gak klik keu gamba Teungku Haji Uma? Amin, ya rabbal alamin. Ha, Edun. Hana jak meunasah? Kiban? Hana jak bak TPS? Meudoa, meudoa. Beumeunang Teungku Sudirman. Ka beutôi, adak ilôn pih beuingin beumeunang gobnyan. Tapi kon hinoe. Meunyoe seukeudar dak meudoa han beurhasil. Keudeh bak TPS jak uroe nyoe teumeutôb. Coblos lumbôi 42. Peuet dua, Sudirman. Bèk neuculok i luwa. Beutimang teuntang gamba nyoe neuculok. Ha, meunan neucok lambang, pluk neuculok lumbôi 42. Nyan jelas. Meunyoe neutôb hinoe, nyan hana si. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, saya Sudirman, calon DPD RI asal Aceh nomor 42, periode 2019-2024. Mohon doa dan dukungan. Udeb beuna manfaat, beujeuet syufaat keu ureuëng lingka. Salulong layang keu rakan.